Brother, I mean, yuh seh sleep good last night. Man seh, yuh know, from when mi nuh sleep good. Put up mi long time, man, no, mi nuh turn. No. She know seh a daylight, dat mi a tell her. Yeah. Jail mi nuh sleep. I'm not preach by bed, like she mi sleep good. Comfortable. Yeah. Like seh mi and Queen deh pon di bed and sleep. Yeah. And mi go and put on, go pon di bed and cry, go pon di bed and go so. Mi nuh even know nothing. 'Cause mi nuh sleep at night time, but still inna di house, yuh know. Yeah. Can't sleep. Yeah, mi ask yuh. Mister Van Taylor, yeah. Nuff love and respect fi weh yuh a do, yuh know. And a let yuh support di Trench Town and di upliftment of people life. Yeah. Respect this weh yuh a do, 'cause as yuh can see, yuh can see di situation weh mi deh inna. And we a try fi mek it better right now. So we inspired and love people like yuh. We a continue to support di Dream Team. Yeah. And weh we a do and dem ting deh fi mek di change. So nuff love, yuh know. So nuff. Yeah, man. Yeah, man. Mister and Missus Van Taylor. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Wow, wow, wow. Zaga, zaga, zo. Wow, wow, wow. And zaga, zaga, zo. Boy, a whole heap a work a gwaan, yuh know. Yeah, man. Man dem a work pon two place one time, yuh know. Yeah, man. Di work split up all bout right now. So a whole heap a flour mi cook. Whole heap, mi realize, one pot a dumpling. So a whole heap a work mi seh a put in, so. A one pot a dumpling and banana and likkle yam. Really, so. Yeah. Whole heap a food deh. Fi di work weh di man dem put in, yuh know. Yeah, mi a tell yuh, man, so. Man eat dumpling till dem belly float over. Float over, yuh know. Yuh could see dem a wonder if dem belly big, or dem belly big, seh dem pregnant. Yeah, man, four, five inna Snoop plate, yuh know. Seh, five dumpling Snoop want. Yeah. Weh seh Snoop? Snoop? Much gain, yes. How much seh yuh want? Five dumpling? If yuh can get six, that would be beautiful. Alright, Tall P seh six dumpling. Yeah, man, whole heap a work gwaan, genius, man. Yeah, so that's why we a seh enough dumpling deh fi yuh. Yeah, man, whole heap a dumpling deh. Yuh see it deh? Enough a dem. So we have what? Dumpling and banana. Yeah, we reach into di yam party, party, dumpling dem now. Yeah, so di yam dem down in deh. Yeah. So I just make magical so, start, yuh know, yuh know. Alright, so what we inna pot now? It's a curry dish, no? Curry chicken. Yeah, man. And what? And di Irish, you can say Irish cut up in deh. Irish, carrot, and beans, yuh know? Okay. The second national dish. See. See it deh and deh. The second national dish. The second national dish. Second national dish. Yeah, man. This look like mackerel and mackerel and butter, baked bean. Baked bean. Baked bean. Yeah, the mackerel and the baked bean, yuh know. Look, spaghetti should look on the side, eat the colour about, yuh know. Yeah, the mackerel and the baked bean. Yeah, that. And the curry. Yeah, man. And the two top chef dem inna di place. Yeah, man. Yeah, man. Look deh. Wow, dumpling, chef. Dumpling, dumpling. Yeah, man. Remember, Fancy Cat tell yuh. Yeah, man. Dumpling, dumpling, dumpling. So we have the Wow Chef, yeah, man, and the Zaga Zaga Zow inna di kitchen. Inna di kitchen. Yeah. We have the number one food inna di kitchen right now, yuh know. See that? Number one. Curry. What kind of curry chicken? But a curry chicken. National dish, number one dish we have right now deh so. So big up Karen Brown. Karen Brown. From the US. US, Karen Brown from the US. Provide the meal, yuh know. Yeah, man. Big up yuhself, Karen Brown. Karen Brown. Yeah, man. Blessed love enough fi di meal, yuh know, 'cause man dem, from morning dem from about 3 p.m. Yeah. Man. Yuh see dem all over di place. So di meal a go strengthen dem back. Yeah, man. Come back pon di job tomorrow. Straight, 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 straight. So give thanks fi di meal, yeah. KB, Karen Brown. Karen Brown. Give thanks, blessed love. Big up yuhself every time. Yeah, man, whole heap a love di KB, Karen Brown, yuh know. Whole heap a love, yuh know. Whole heap a respect and love and honor too, yuh know. Yeah, yeah, yeah. All right, GMT man, dem tired out, dem a wait fi di food, so we gonna line it up fi dem. Yuh see it? Yeah, man. Zagga Zagga Zone, oh. Dem realize seh wait deh. A match a play, yuh know. Yeah, man. Dem realize seh Wow Chef have on him Chelsea. Wow, yeah, man. And Magical have on him Liverpool. Liverpool, yeah. Yeah, man. Just a realize it. Yeah, man. Just a realize di showdown in here right now. Watch out. Manchester United. And watch, yeah, and mi have on di Manchester United. Yeah, top side in England, man. Yeah, man. Straight number one. Dream Team song is out. Out. One love, yuh know. So, Scrappo G is in a Gentle DJ name. Yeah. So check it out. Yeah, see it deh pon every platform. Right yah now. Right yah now. So check it out, di video come out now. Scrappa G. See it fi di Dream Team. Dream Team. See it fi we go up on di river and shoot a likkle scene of di video and wah gwaan. Yuh get mi, with Scrappa G. Yeah. Yeah, di new song fi Dream Team. Out fully. Is in by Jin Jin. Is in Scrappa G and DJ name. Dream Team, one team. Dream Team, one team. So check it out. Yeah. Yuh get mi? Yeah, man. Check it out. Yuh see? See deh. Dumpling, dumpling, dumpling. Whole heap a dumpling, and chicken, and chicken, and chicken. Yeah, man, di national dish, yuh know. And mackerel, and mackerel, and mackerel. Whole a Toronto, Canada, yuh know. Yeah, man. Karen Brown, big up yuhself from di US. Karen Brown from di US, yuh know. Provide di Dream Team meal. Yeah, man. So mi a seh Finland. Yeah, man, big up. Where di ting land. Yeah, man, straight deh a Finland. Where di plane land. Straight a England and Finland, yuh know. See it deh, man. Whoa, whoa. So dem, yeah, man. Dem see dem deh. Out a di skin. Yeah, man, see dem deh. Dem deh. New York. Straight New York. Can't stop big up New York twice, yuh know. Yeah, man. Twice. Twice. Toronto, Canada. Yeah, man. But dem seh di ice melt right now. Yeah. Di ice a melt, yuh know. I just get likkle time, yuh know. Pon di fridge. Yeah, man, I get likkle time, man. I just be deh. Mi get 36 carat, mi so go and wait, yuh know. Alright then, cool. Yeah, man. Dumpling, dumpling, dumpling. Big up yuhself, Karen Brown from di US, providing di Dream Team meal. Yeah, man. Yuh know, every time. Blessings and give thanks to all donors who reach out. Yeah, to di people dem in Trench Town and to di Dream Team. Can't thank unu enough. Father God bless unu and keep unu. And may unu food basket never go empty. Never. Must keep di prayers out. Yeah. So di team can stick together. Yeah. Right through this journey. Yeah, man. Yeah. Burn out all negative and wicked and backbiters. Yeah, man. Run away. Run away, man. Godly work we have put here, righteousness every time. Righteousness we a deal with. Big up yuhself, Karen Brown. We are out. Man, see di van load dem come throw di rubbish pan dem, tek dem out. Amigo. Picture, man. Brother. Amigo. Mi a tell yuh, man. Dem out here, mi nuh sleep good. Yeah, yeah, sure, sister, I agree. Auntie. Yeah, dem out here, mi nuh sleep good. Mi a tell her, I tell lie, mi. So yuh know. Sleep good. Want a bag now fi put di clothes dem in, 'cause dat mi look like a madman, 'cause dat mi look mi clothes, I can't find. Bag mi round, mi tek a garbage round dem wid di clothes dem. Yeah. So, brother, so amigo seh sleep good last night. Man seh, no, from when mi nuh sleep good? Put on mi last time, man, no, mi nuh turn. No. She know seh a daylight, dat mi a tell her. Yeah. Yeah, mi nuh sleep. I'm just preaching by like she, mi sleep good. Comfortable. Yeah. Like seh mi and King deh pon di bed and sleep. Yeah. And mi go and put on, go pon di bed and pon di bed and go so. Mi nuh even know nothing. 'Cause mi nuh sleep at night time, but still inna di house, yuh know. Yeah. Can't sleep, yuh know, when mi go to bed. Mi can't sleep. So mi sleep comfortable, 'cause put on di sheet and dem ting deh. Yeah. 'Cause di bed and everything. Comfortable, comfortable. Well comfortable. Yeah. Yeah, yeah. Yuh see when God mek everything alright fi mi? Yeah. Dem a go kick off di door and tek mi out. And dem waan get a clean, 'cause anytime yuh put on my head, yuh know, mi brother. Yeah. And mi go inna bathroom, yuh know. Go bathe, yuh know. Soup a go melt out, 'cause mi nah come out till mi white like a chalk. Yeah. Di much year mi nuh bathe. Yuh got joke. Whole a year mi nuh bathe good. Yuh see mi sing and wash off. Yeah. Nuh bathe good. Anytime mi go inna bathroom, yeah, tell dem, yuh know. Soup melt out. Yeah. White like chalk when mi come out. Yeah. Yuh know, mi eat a good food thing on table and eat. Yeah. Anytime mi go on table go eat, I must want cow stay so, mi a eat. And drink tea. Yeah. Yeah, in God name. 'Cause whole a him dem a lean up, yuh know, like a bicycle, yuh know. Yeah. Dem ride a bicycle and him match by the fling inna corner. Yeah. Whole a year. Yuh know, seh, from mi a eat. Yeah, yeah. So yuh lean up on it, so can't get remove. Yeah. Mi a go reach around there, mi come up mi last. Mi see taxi man a like it, run fi mi. That's how mi got it funny. Yeah, man, good for you, my brother. I give thanks to the help. Yeah, man. Every time, yuh know. 'Cause mi a tell yuh, man. Wi waan go a road, yuh know. Yeah. 'Cause foot dem mi go a road and go down, mi waan carry go a collar bed. And I seh, oh, the poverty mash mi up inna the 70s. Lick up mi teeth. Carry mi go on pay and seh, boy, yuh hear mi? One soldier climb and put a tie round mi neck. And when him see mi again, mi soldier climb and him go drop. But man bawl out seh, boy, mi thump him down. And people pull it back, yuh know. But my man here, girl. Well, mi go. People blood. Mi go sample. But bad, bad, bad. And the man, fi the man the side a mi, yuh know. Yeah. Mi nuh tell him nothing. No, the man this. Seh mi nuh know him, sir. Mi nuh know him, mi nuh know him. All a foreign police when dem foreigner. Man buck mi inna bed wid guns. I know mi tell him seh, boy, the man that, yuh know. Side a mi, yuh know. Amigo. Yeah, dem rough, brother. Yes, amigo. Doctor, pretty every time, man. Yeah. Blessings. Yuh know? Yeah, it's a good look. So yuh haffi big up. Yuh haffi big up Miss Dibby Dibby. Yuh haffi big up Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Right up, yuh know. Well, keep, sir. Yeah, man, so yuh haffi big up Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Yuh know, Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Baby, yuh dark. Baby dark, oh, mi can't see, baby. Yeah. Yeah. Yeah, man. Amigo, amigo. Amigo, something. Amigo seh, no, from when mi nuh sleep so comfortable. Mi sleep comfortable last night. Man seh sleep comfortable last night. Amigo, amigo. Man seh him never know when a daylight. Eh? See it there? Like that. This a nuh joke alone, I get the comfortable sleep. Yeah. Amigo, Baja. Amigo too. Amigo seh, first him sleep so comfortable. What yuh mean, man? Tell him, man. Man seh, from when mi nuh sleep so comfortable. Good spirit round him, man. Spirit. Girls dem see that him alright. Him haffi sleep right. Go and get him a mattress too. Yeah. Yeah. Get a mattress fi amigo as well to put thing pon him bed, yuh know. Like him a get likkle paint out, yuh know. Gladys, thank you for your help. You're welcome. Well appreciated. Kadisa put in the hard work yesterday, she and Likkle and Baby. Esther, what did you do? Keep dem bag. Okay, so bag holder. But today I come for work. Come for work today. And mi gears. Yeah, work gears inna di bag. Alright then. Can't work so. Amigo, amigo, bring a lot of ladies for you. Yeah. Which one a dem yuh want? The ladies. Bring a lot of ladies for you. Which one a dem yuh want? Sharp Boss. Include you. Dem confused. Mi want. Mi go wrong. So blessings and give thanks to Mr. and Mrs. Vaughn Taylor from SOW Ministry, Maryland. Thank you for the support. Thank you for reaching out. Blessings and give thanks. Baja, I go big up Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Okay. You know, from SOW Ministry. From the US. Dem make it possible for me, you know? Yeah, yeah, Mrs. Vaughn. Yeah, mi ask yuh. Mr. Vaughn Taylor. Yeah. Nuff love and respect fi weh yuh a do, yuh know. And a lend yuh support to Trench Town and the upliftment of people life. Yeah. Respect this weh yuh a do, 'cause as yuh can see, yuh can see the situation weh mi deh inna. And we a try fi make it better right now. So we inspired and love people like you that continue to support the Dream Team. Yeah. And weh we a do and dem ting deh fi make the change. So nuff love, yuh know. So nuff. Yeah, man. Yeah, man. Mr. and Mrs. Vaughn Taylor from SOW Ministry. Yeah. Yeah, yuh know the thing, we can't stop thank dem and big dem up, yuh know. No, yeah. And dem do a lot. Dem stock out Chip shop as well too. As well as Chip. She seh she need it. Yeah. Yeah, we love support like this, yuh know. Of course. So all the donors dem across the world, yuh know, who is on board and who nuh reach as yet, nuff love and appreciation. The endorsement weh unu a do. 'Cause without unu all, yuh know, this wouldn't possible, yuh know. Sure. See seh unu a keep the torchlight same way and keep it going. Yeah, yeah. 'Cause we hear the name dem so regular, so it's not a one-off thing. So unu a repeat over and over. Over and over. So yuh know seh unu heart inna it, yuh know, the love inna it. Because as yuh seh, we a represent, and we a represent the right way. So, yeah, for real. Nuff strength, yuh know. Sweet. Yeah, every time. Blessings and give thanks. When the food basket never go empty. Never. Never. Bibian and the ladies dem get Amigo a nice clean out last night. Amigo seh him sleep so comfortable. Not even know what we said this morning, a morning. People seh, yo, Jella, the man seh never know when a daylight, yuh know. The way the man a sleep comfortable. It come like a queen and him a sleep. Clean up, man. Yeah. Bibian the clean team. Clean team. Caddy seh the clean team. Mix with the dream team. Yeah, the clean team mix with the dream team. Work out that is still one team. Yeah. One team. Clean team, dream team. I have Esther, the bag holder. Esther, the bag holder. Esther, the bag holder. A life saver. Yeah, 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 man. Go on, do it, man. Go on, throw it right now. Hold on, a bucket deh nuh good. Hold on. Whoa, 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 yeah, whoa, hot. Oh, now have on a shirt. Pirates kill fish dem, so fish set and already, so I go and line up dem and magical, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh see? So we have fish and nice and peas. Yeah, nice and peas and fish. Nice and peas. Yeah, it's not rice and peas, it's nice and peas. Go. So we know once the two chef dem deh, so nothing nah go on in the kitchen, yuh know. Wah go on, two chef dem? Fish dem a scale. Oh, dem a scale. Yeah, dem a scale, man. Peas dem on fire. Peas dem on fire, man. Look, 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 yeah, okay. Yeah, dem a scale, dem a. So we have whole heap a time, so I just blend, we blend up this and we gonna just blend up and season the pot and rice down in. Yeah. Ah, no, we just don't want that, no, we just some links, brother. Alright then, for the rice. Yeah. Quick and fast. Magical. Only for work when we done there, so. No, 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 man, we ready fi go down, so. Yeah, man, yeah, that's my boy. Look for the back, like, thing. Yeah, man, so yuh done know the nice and peas. Whoa, whoa. Whoa, yeah, man. The nice and peas. Yeah. Yeah. And the fish. This for Miss Hope. Miss Hope. And her and family. Miss Hope and family. Give thanks, yuh know, fi di nice and pleasing, yuh know, 'cause see di man dem up pon di work, yeah. Come pon di work site, see what we can do too. Yeah. Yuh see? Zaga Zawo combination. We haffi put in dem ting. Yeah. Yuh see, 'cause dem a work hard, yuh know. Of course. See, so we haffi work hard with, make sure dem have dem food. Yeah, yeah. Yuh get mi? Oh, unu go cook pumpkin rice fi Lady one and wait. Lady. Yuh know, nice and Lady nuh eat peas. Unless dem go mek pasta. Lady want pasta. Macaroni, man. Yeah, di pasta. Yuh like it? Pasta. Pasta, get di macaroni, man. Have nuff of it. Yeah, hold it down inna di barrel, though. Yeah, man, hold it inna di barrel down, man. Go down there with di food, nice and peas, and some pasta fi di general, yuh know? Yeah. One love, yuh know? Look, see him again, This Hope. This Hope. Yeah, man, from di Hope, yuh know? Yeah. Family. Not, it's not Hope Garden. Whoa. Dream Team ladies dem. Whoa. Yeah. Yeah. Yeah, man, yuh know, fi blend in di ting. Like how we have di nice and peas, yuh haffi have woman and ladies. Yeah. Yuh get mi? Yuh can't just have bare man. Yuh get mi? Yuh haffi cool up di ting. Yuh get mi? So, di ladies dem inside. Yuh know, so have some jerk fi di ladies, yuh know? Yeah, some jerk fi di ladies. Yeah, man. Jerk fi di ladies dem. Yeah. So big up yuhself, Miss Hope and family from di UK. Give thanks. From UK. Yuh see, from di UK. Get mi blessings up fi everything we wanna do, all a di donor dem inna di world. Give thanks fi mek we out inna di field. Yuh know, we always give thanks. So just push we, yuh see, and we do di work. Blessed love. Yeah, sure. Straight, so we have a next brew now. Yeah. Yeah, we go in di kitchen. And Ben? Yeah. Yeah. Yeah, come. Di boss, yeah. Run. Yeah, yeah. Choo choo train, choo choo, choo choo. Hold on, hold on. Hold on. Turn it flat. Ah, man, that's good. Yeah, yeah. Wait, throw some water, some water. Beg water. Right. Water on Yes, painter, beautiful. Wonderful. Yeah, man. Yeah, yeah, mi seh. Roger, look at this. Oh, yeah, this man. Yeah. Oh, yeah, yeah, wait, yeah, wait a minute. Fire laugh. Mi use rat, mi use rat. Psalms have on yuh water boot. Let's go with that one. Sit away. Away. She know about dem money, right? She know about dem, right? Dem right, no, no. Who seh so? Tell yuh seh when dem ripe, dem drop off a tree. Oh, water. Go water him up. I tell Falco seh next time come to him. Big one there. Yeah. Everything is everything. Yeah, yeah, and I think go. I tell the people what I call it. Oh, what up? Gate haffi go wide a likkle. No, look now, Jella, mek sure hold on pon di angle. Yeah, a di brake dat she hold on pon, yuh know. Yeah, squeeze di brake, squeeze it now, just squeeze it until it can't move. It can't move. That's a brake. Yeah, so it can move. And then release it when yuh want move off. And yuh squeeze it when yuh want. That way, when yuh want steady, yeah, squeeze. Sound good. When yuh feel it like it a run away, just squeeze it and stop. I want the bucket out. Yuh want a bucket. Hello? Alright. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.